Puilano jotono lamsogo wanchungma mang production channel bai brok nor tabuk phano wanchungma mang production channel no subscribe khlai jagi ang mitong hengke subscribe khlai di tai like comment share khlai bo tapok di ang dini norok ni bagai haino hai kobrok lab story video ti phaikya norok video no pulan chimi paithok jora nai tongni kulung nini ba asukda maya kereingkha nini ba asukda kharungma kereingkha ningba agya no salbrum no kol khayo salbrum no text khayo tabukhe nung tamongwi thangka ningba agyo hingge ano sabla jorasi slajagi thangpa no chini kwnani hamjak male slajagala khnai tini nino smai biango thangka nino ko bima biang kamakha sari klai kheno angle mutu mano no nini kongno wansuke no mokol ni mukti klai phaiwani pogui man gelak angle no nungsi ano pogui thangpa no angle no muju khai tongnai salbrum no kisa sani bagi maya phunugui kobar khai kalang khanengle ano na singui tongu tabu bono no kifilla phaino hinai ani no sayang khana nono bukharewe hamjangmani ani no sayang khana nono bilip khaimani wan sugui maya ang nono nunga no om haike yakari kalanga no hinai au tai tamle khlai sinai ba nini ba ani yang masingo malai thai kerenya obuni bagani sengkini omo haike nengbai salai thangnani nangkha akon thangchidi thangnai borokno nargui maya jenini sajakmani tei nini bukhani borok baino jefuru nungbo kebo ba yakari kalangjake afruo buji manano hamjakmawo busuk tektoman tei busuk kostoman saljale salja muitumana nene ani hamjakmano afru nungano ganao mana musungphano afru tei ang osungsaro tongla dolok nor ola story video no bahai nangjaka tola comment ke sanani tapok di ang norok ni bagai tiabo kaham video tuwi phai dongo nor ano support khlai dongni ang norok ni support belai kheno na